Jotana Jisu Kristoni mongbai sibai Tripura tongnai chini takhuknorok chini Pentecost motharok mondolirok norokni thani kaitorni asirbad hamari kabang phaithong miaki ani video abo Jisu Raja asai phaikha Bethlehem ha obo video no YouTube po upload kha tabu po ang tei kok kan kaisa racama nani musungo abo takhuknorok uansukwi nai dia boga no racap musung pio tabo racap nai ya pono koma kali kaham ke kena do takhuknorok uansuk nai di Jisu hamjagrok mani salbo thangruru bisi bangruru sisa baisi takhuknorok uansuk nai di Jisu hamjagrok mani salbo thangruru bisi bangruru sisa baisi dinoro hachuk bolonggo tongnai ro panthor warok tongnai ro Jisu ni khorang noknadi hachuk bolonggo tongnai ro panthor warok tongnai ro Jisu ni khorang noknadi takhuknorok uansuk nai di Jisu hamjagrok mani salbo thangruru bisi bangruru sisa baisi dinoro krosakak thuikar leyorka sumsok na suna ni bagay sumsok na nakar na bagay krosakak thuikar leyorka sumsok na suna ni bagay sumsok na nakar na bagay takhuknorok uansuk nai di Jisu hamjagrok mani salbo thangruru bisi bangruru sisa baisi dinoro takhuknorok uansuk nai di Jisu hamjagrok mani salbo thangruru bisi bangruru sisa baisi dinoro subraini khorang noknadi subraini khorang noknadi uansukwi afri na sedi tabu no uansukwi nai di subraini khorang noknadi subraini khorang noknadi uansukwi afri na sedi tabu no uansukwi nai di takhuknorok
takhuknorok uansukwi Jisu hamjagromani salbo tangruru bisi bangruru sisa bai sidinoro takhuknorok uansukwi Jisu hamjagromani salbo tangruru bisi bangruru sisa bai sidinoro kai tor kuplong kai asirbat kai thong hambai jottono hambai